Дукха дӀогара генара хан яц, къоьнхийн зама олуш йолу хан. 100 шо, я генара 150 шо, 200 шо. Генара хан яц иза. Делан бастамашца йисча метте а генара хан яц иза. БӀаьрганегӀар тохалла. Ткъа ширачу заманахь стаг велахь, зуда елахь, дош лардеш хилара. Дош дохош верг тӀаьхьарчу тӀаьхьенна бӀешерашкахь а олуш, цӀе кхуллуш, къоьнахалла яц цаьргахь, деналла дац цаьргахь, дош дац церан. Ткъа тӀаьхьенна шен сий лардеш хилара стаг. ТӀаьхьарчу тӀаьхьенна шен тӀаьхьа хин болчу доьзалшна бӀешерашкахь шен цӀе ца яйа, шайн тайпана-тукхаман сий ца дожо, дош лардеш хилара. И ямартло бохуш долу хӀума цхьана кепара магийташ дацара. Ткъа хӀинца хӀокху тӀаьхьарчу заманашкахь, совет Ӏедал хӀоьттича, большевикаш баьхкина, цара гуттар а чӀогӀа дохийна, хьалха паччахьан заманахь а, юкъара иштта Ермоловн зама, Кавказехь Шемал ваьлла, Шемал бохуш волу жуьгти а ваьлла, цунна тӀаьхьахӀиттинчаьрца ямартлонаш юкъаялира. ТӀаккха и манкурташ бохуш болу, предательш бохуш берш а гучубевлира нохчашна юкъехь баьхкина болу, нохчашна юкъе баьхкина болу. МаьӀ-маьӀӀера дуьнен чуьра гулбелла болу и манкурташ, церан тӀаьхье. Уьш а гучуевлира, паччахь тӀаьхьа а эттина, я Шемал тӀаьхьа а эттина, нохчийн къам хӀаллакдеш. Гучубевлира уьш. ورحمة الله تعالى وبركاته. Я сегодня приехал на андийский жамаат. В мыслях и в своих чаяниях я приехал к своим братьям не только по умме, но и по тукхуму. Поэтому я очень рад видеть вас всех в здравом виде. Ткъа совет Ӏедал хӀоьттича, цара-м лаахь а, ца лаахь а, къоьнахаллех, деналлех вала, стелла боьршалла дӀаяккха, къутӀа хила, зудкъахьпа хила бохуш, шайн программа тӀейиллира. Зудкъахьпа хила, адамалла дӀадаккха шайх бохуш долу. Цара дебийна зудкъахьпанаш ду тахана дуьнен чохь дукха. Къаьсттина Нохчийчохь ду уьш, ДегӀастан чохь, ГӀалгӀай махкахь делахь, Дагестанехь делахь, хьалха ДегӀаста олура йолчу оцу юкъара. И зудкъахьпанаш Кадыров, цунна тӀаьхьахӀиттинарш а, революци хьалхабевлларш а, дудаевеш революци хьалхабевлларш а, уьш дерриш зудкъахьпанаш дара. ХӀунда аьлча КГБ порученица Нохчийчохь хийцамаш хила герга а хӀоттале, совет Ӏедал дохор дуй хууш, дохор дуй хууш шаьш дохна хьалхе дехьана, цара архиваш юкъахь юкъаяьлла йолчу электронный версешца шайн архиваш дӀа а яьхна, йисина цхьа кӀезиг-мезиг йолу хӀума нохчийн кара а яхийтина, Дудаевна, Яндарбиевна мотт беш хилла болу. Церан кара а яхийтина, юха уьш дехьана шайна урх жӀаьлин тосуш долу доьхка санна дехьана, доьхка а тесна, я зӀе а тесна, урх йина цунах дехьана. Иштта шайна а дехьана, болх бойтуш, хьабалош бара. Таханлерчу дийнахь а иштта хьабогӀуш бу уьш дехьана. Урх цаьргахь ю, цундела цара тахана шалхонаш лелайо шайн агенташка, шалхонаш. Массарна а дагадогӀу, хӀинца дагалаьцча а, дий хьона, Кадыров Ахьмад бохуш йолу къахьпа а, дий хьона, цуьнан шича бохуш йолу Хожа къахьпа а, кхайкхамаш беш, шайга велург ве, керста мунепакъ бохуш, дий хьона, нах карзахбохуш лелира. ТӀаккха царах теша а тешаш, Чапанов, Ӏадизов бохуш дукха бара уьш, дий хьона. Агенташ тахана цӀе яьхна ца боллалц, дий хьона. Тахана Нохчийчохь 70% ала мегар долуш агенташ бу, мотт бетташ берш, дий хьона. Цунна сексот сунниташ хилла, дий хьона. Мотт тохар суннат дина, дий хьона. Ӏаш бу. Иштта оцара карзах а бохуш, яхь-юьхь йолуш берш мелла а, дий хьона, тӀаьхьа бисина болу яхь-юьхь йолуш болу вайнах, нохчий хӀаллакбайтира. Иза тӀаьхьа бисинарш дукхахберш, дий хьона, къотӀалгӀа бинарш бу. Жуьгташна къотӀалгӀа бинарш, дий хьона. Цаьргахь цхьа а яхь-бехк дац, яхь-юьхь яц. Цо гойту тахана долуш долу хьал, оцу тӀера хьан дуьйцучи кхеташ ду хӀара хьал тахана долуш долу. Кхечу кепара хьо хьаьжчи, цхьана кепара кхетийла а дац хьо хьолах. Хьо кхечу агӀор хьаьжча, дий хьона. Нохчий юкъахь, дий хьона, хьалха ширачу заманашкахь вовшах захало деачи а тӀе хьожуш бара. Уьш лай нах бу уьш олура, я пхьо нах бу уьш олура. Лай нах, лай наха юкъабаьхкина болуш болу, хьал болх беш, чухӀиттина болуш болу нах, шайна яам хилчахьана хӀун деш болу нах, дий хьона. Уьш бара лай нах, дий хьона. Шайн бахам хилчахьана, яам хилчахьана хӀун деш, цхьана хӀуманах, дий хьона, хьожа ца йогӀуш болу нах. Пхьо нах цхьанхьа, дий хьона, чӀир хьаьрчина, кхечу тайпана юкъабахана я халкъана юкъабахана тӀебаьхкина нах бара пхьо нах, дий хьона. Иштта къастош бара хьалха, дий хьона. ХӀинца и бекхамаш дӀабевлла юкъара. Пхьо нах муьлш бу а ца хаьа, лай нах муьлш бу а ца хаьа, дий хьона. Яхь-юьхь йолуш болу орам бух нохчий муьлш бу а ца хаьа. Берш эбина, кегийна, худар дина цунах хӀинца, дий хьона. Цу революцешна хьалха буьйлуш, нахана муьлш бу а ца хууш, хьенан хӀун ю а ца хууш болу нах, дий хьона, хьалха буьйлира революци йо шаьш бохуш, дий хьона. КГБ-с, цу хенахь йолу КГБ-с юкъабахкийтина церан белхалой революцешна хьалха буьйлира. Царех полевой командирш, бригадный генералш хилира. ХӀун ю, муьлш ю а ца хууш нахах, дий хьона. Ткъа цара шайх теш тӀаьхьахӀиттина болуш болу цӀена нохчий хӀун долуш болу нах а, дий хьона, хӀаллакбий. Шаьш а хӀаллакбий, къайлах-къулах герз деш, дий хьона. Российский агӀонга а хӀаллакбайтий, церан меттиг дӀаюьйцуш. Оцу кепара, дий хьона, геройш елла бу тахана къотӀалгӀа бина болуш болу, бӀозза къотӀалгӀа бина болуш болу КадыровгӀар, ДаудовгӀар, ДелимхановгӀар, дий хьона, ВисмурадовгӀар, кхин берш, царна гонахьа хӀитта берш, царна тӀаьхьахӀиттина берш, берш и къотӀалгӀа бинарш бу, цӀена къотӀалгӀа бинарш, дий хьона. Цхьана кепара, дий хьона, цхьа мискъал тӀала, дий хьона, царах адамалла ду ала мегар доцуш къотӀалгӀа бинарш бу. Царна тахана гонахьа хьийзаш берш хьанах, дий хьона, царна тӀегӀерташ берш а къотӀалгӀа бина, кхуза Европехь а баьхкина, церан агенташ, дий хьона, кхузахь царна болх беш, мотт эладита лелош, мотт дӀакхайохьуш, дий хьона, болх беш берш. ЦӀахь тахана КГБ, ГРУ бохуш ерш ю, Россия чу йогӀуш ерш. Амма дуьнен чохь ерриге а и разведка, спецслужбаш, дий хьона, оцу цхьана жуьгтийн охӀлана болх беш ю, Моссад. Сионисташна. Коьртаниг тахана Моссад ю ала мегар долуш, цхьана орамехь ду и дерриге а, дий хьона. Цхьана цхьа бух болуш, дий хьона. Массо а куьйгалхо спецразведки, куьйгалхо жуьгтийн хӀун долуш ву. Оцу сионистех. Цара шайн юкъаралла цхьана кепара гал ца далийтуш, бертахь лелош ду. Муьлххачу разведкехь велахь, муьлххачу разведкин агент велахь, то есть спецслужбин агент велахь, оцу ЦРУ-на, Моссадана болх беш ву. Тахана ФСБ-хь берш а, дий хьона, оцу Моссадана болх беш бу. Оцу цароуна болх беш бу. Цара вовшах дӀасакхоьхьуьйтуш ю и зӀе, цара лелош ю урх дохьуна. Цундела башхалла дац, хьо муьлххачу агент, спецслужбийн агент велахь а, контора цхьаъ ю. Сионистийн контора, жуьгтийн контора, иблис контора. Контора цхьаъ ю. Хьо спецслужба болх беш велахь, цхьана кепара башхо яц цунна, хьо муьлххачу пачхьалкхехь велахь а дохьуна. Иштта болх беш бу тахана, ЗакаевгӀар бу болх беш оцу ФСБ-на, ГРУ-на, ЦРУ-на, Моссадна, МИ-6, массо а дохьуна, дуьнен чохь йолу разведкаш цхьана конторе бухахь хиларна, уьйр йолуш хиларна а дохьуна. Цхьаъ ю, цундела контора цхьаъ ю олу. Ткъа цӀахь болу кадыровгӀар открытую болх беш бу. Хьалха кхайкхамаш а бина, нохчий ира-кара а йиттийна, яхь-юьхь бохуш дохьуна. Коча юха дӀахеций, хӀунех динарг де бохуш дохьуна, кегий нах ира-кара а йиттийна, уьш ара а баьхна, бала хӀаллак а бина, тахана кӀезиг дисина долчу шина тӀамо эшам бина нохчийн къомана коьрте а хевшина, Нохчийчу дерриге и Россин эскарш а далийна, цаьргахула дохьуна шайн гӀо-накъосталла хилийта. Иштта дохьуна тӀехевшина уьш бу, цара а лелош ду тахана нохчийн къам хӀаллакдар дохьуна. Показательш ю бохуш, кегий нах бойуш дохьуна, дӀа а буьгуш, дечкъа а беш. Мискъалта цхьа а бехк, гуьнах доцуш, цхьа а дош хӀума а ца олуш волу стаг а хьа а лоций, дӀа а вигий дохьуна. Цуьнан юьхь тӀе маж яллалц дохьуна чуволлина а латтой, хьийза а вой. ТӀаккха цхьанхьа дӀа а вигий, юьстах а ваккхий, вен а вей, цунна герз а кхуссий, юххе охьа герз а дуьллий, хӀара террорист вара, экстремист вара, хӀара Сирехь вара, хӀунех динчара цара юкъаметтиг лелош вара бохуш, иштта кхолламаш а беш, цунах шайна шайн кай а оьцуш, медалш а оьцуш, даржаш а оьцуш дохьуна. Иштта лелош хӀуманаш ду. Царах хьаьгнарш а, церан тӀаьхьенах берш, цаьрца юкъаметтиг йолуш берш бу кхуза Европехь берш дохьуна. Тахана Украинехь, Украине агӀор болх беш бу, тӀом беш бу бохучарна юкъахь а дукха бу уьш дохьуна. Тахана цхьа Ӏаббаса, цхьа Бидхара, Рубати бохучун тӀаьхьа дохьуна, Закаевна юххехь лелла йолу Рубати дӀаяхара юкъара лело шайна юкъахь маслаӀат дан. ТӀаккха цунна тӀаьхьа яра Бидхара а вахана, цхьа Хьусайн цхьаннениг бохуш верг. Украинехь тӀом а бина, цигахь а даккхий къамелаш а дийцина. Слава, слава! Иштта арадолу бовлу шайн мехкан дай. Шайн мехкан шайн дай бу юхуьйтуш дин дуьнен тӀехь. Нохчийн къам, вай дуьнен тӀехь меттиг ю шуна Дала вайна елла. И вайга цхьаьнгге дӀаяккхийта йиш йолуш яц шуна. Вай цхьана а къаьмнелла а оьшуш дац шуна. Со нохчо ву, сан мохк бу, сан къам ду, сан пачхьалкх ю ала бакъо йолуш Дала кхоьллина къам ду шуна вай. Ойла е еза вай цхьа жиммалц. Кхета деза вай. Тахана нагахь санна вайна сийлалла езахь дуьнен тӀехь, Дала вайна хьаелла йолу сийлалла хьаэций вай? Вай къам ду шуна. Вай цхьа а гӀазкхех хьакхаделла вай цхьа а хӀума дац шуна. Оцу боьха хӀуманаш вайна юххехь а нисъелла, и чалахьийна муьжги. Иштта вайна юккъера а цхьацца болу, кӀеззиг болу нах, цара ӀегӀа а бина, хӀара хьал кху тӀедарах, Дала мукъалахь цхьа де догӀур ду шуна. Дин дуьнен тӀехь йолуш йолу байракхаш юкъахь вай пачхьалкхан байракх йолуш, Дала мукъалахь хан йогӀур ю шуна. Дала мукъалахь, АллахӀ карахь ду шуна шадерриге а. Дог дуьллур дац вай, къарделла юхадевр дац вай, кхераделла совцур дац вай. Дала мукъалахь, Делах кхера а кхоьруш, вовшех къинхетаме долуш, Дала мукъалахь, къахьоьгур ду вай. Дала мукъалахь, вайна толам Дала хьабаллалц, собаре долуш, Дала мукъалахь, АллахӀ Дала сий дойла хьан, нохчийн къам, АллахӀ Дала диканца бекхам бойла хьуна, хьайн нохчийн нана, хьайн нохчийн йиша. АллахӀ Дала сий дойла хьан, хьайн нохчийн нана, хьайн нохчийн йиша. Шу дацахьара, аша тхо ца кхиийнехьара, тхо хир дацара шуна. АллахӀ Дала диканца, шайн диканца садогӀийла шу кхин а. Дала тӀаьхье беркате йойла нохчийн къоман. Тахана 25 числа февраля оха Брюсселехь ду вай хьадаьхкина. Украинцаша а, нохчий а цхьатерра ара а бевлла, оцу Путинца а, оцу гӀазкхаша вайна тӀехь еш йолуш йолу къизалла а, боьхалла а дин дуьненна а мохь бетташ ду вай. Ойла еза нохчийн къомо. Нохчийн къомо ойла еза. Дала, АллахӀ Дала шен лайш хила кхоьллина ду вай. Вай я Путинан лайш хила кхоьллина дац. Путинца Ӏехийна лелаш болчу нахе ала луур дара: самадовла, самадовла. ВаллахӀи, валлахӀи, оха дуьнен чохь йоккхуш йолу хан кӀезиг ю шуна. Таханлерчу дийнахь вай къуьсуш вай бакъо ю шуна вайна Дала елла йолу. Ма Ӏехадайта шаьш оцу гӀазкхашка, боьха Путиниг. Ма ле оцу Путинан дуьхьа. Самадовла, хӀай нохчийн къам, самабовла, къонахий, берзалой, бусалба вежарий, къоман вежарий, самадовла, самадовла. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀу, хӀай сийдолу, яхь йолу къонах, тешаме, майра, къинхетаме, вовшех лерам болу, вовшех кхетам болу, хӀай нохчийн къам. Со шуна ма-хаъара, могуш а ву, маьрша а ву, со Хьусайн ву. Со маршонан некъа тӀехь къахьоьгуш ву со, но маршонан некъа тӀехь, Дала мукъалахь, оцу Украине вахана, цигахь къахьегна ас, цул тӀаьхьа хьавеача Европехь, Турце вахана, оцу полностью цигахь, оцу маршонан некъа тӀехь къахьегна ас. Вай къам оцу маршонан некъа тӀехь шадерриге а хӀара буй санна цхьаъ хир дацара те бохуша, мохь бетташ къахьоьгуш ву со. Тахана со Нохчийчохь ву хьавеана. Оха Нохчийчохь долуш долу хьал довза а, оха Нохчийчохь со цӀера ваьлла 20 шо хан ю. Оха Нохчийчохь хӀун хийцамаш бу, оха Нохчийчохь хӀун кхиамаш бу хьожуша, оха Нохчийчохь адамийн маршо ларъеш яц хьожуш, оха Нохчийчохь дерг сайна довза а, цул тӀаьхьа девзанчул тӀаьхьа дин дуьнене мохь тоьхна, кхера а ца луш, оза а ца луш, эца а ца луш, цхьа а оза безам а боцуш, бакъдерг вай нохчийн къомийн а, цул тӀаьхьа оха дин дуьненийн а, оха Нохчийчохь долу хьал дӀадовзийта, оха Нохчийчохь хьавеана, оха Шела маьждигехь ву со, иншааллахӀ. Ас хӀара байракх дӀаяьккхина а яц, цӀа вогӀуш а тӀера. ХӀара беретка ас айса коьрта тиллина ю, бакъдерг кхаьа цхьаццамо совгӀаташ дина суна, хьо борз дукха езаш ву аьлла, хӀара борз тӀехь йолу мухӀар делла суна цхьаммо, вай вешо дойгӀана. ХӀара суьрнаш суна совгӀатана делла ду. ТӀаккха хӀара беретка суна совгӀатана елла, ас тӀетиллина ю. ТӀера седа а, сайн хӀума а хьа ца яина, ас Бельгехь йисна сан, Дала мукъалахь, иза а вайн карор ю. ХӀара сан, хӀара хьал довзуьйтуш со цӀахь вуй хуьуьйтуш ву со нохчийн къоман, хӀунда аьлча со нохчийн къам бохуш мохь биттина стаг ву даимна а. Цундела сан декхар ду, цхьа а харцдерг ца дуьйцуш, цхьа а тӀе а ца тухуш, цӀера цхьа а дӀа а ца доккхуш, бакъдерг Украинехь дерг а, Европехь дерг а, Турцехь дерг а, оха Нохчийчохь дерг а цхьаьна а тоьхна, бакъо, харцо, кӀай, Ӏаьржа, къасто гайта, иншааллахӀ, Дала мукъалахь, оха цӀа веана ву со. Дала мукъалахь, ас АллахӀаца чӀагӀо ма йо, валлахӀи ва биллахӀи ва таллахӀи, бакъдерг бен ца дийца. Сайн шина бӀаьргана гуш дерг, лергашна хезаш дерг, боккъал дерг бен ца ала ас чӀагӀо ма йо. Тахана ас даимна а биттина болуш болу мохь, вай къам цхьаъ ду, вай вежарий ду, ма баха вовшех, ма кхийда сий тӀе, вай наной, вай йижарий бу, ма баха баьхна долу оцу хӀуманна бух, бакъдерг дийцича, суна уже карабина, тахана оха цӀа ван йиш йолуш, по идее, веана вац со, но оха цӀахь болу къонахий мехкан дай хилар бахьана долуш, боккъала а дика лууш, маршонан некъа тӀехь хилар бахьана долуш, шеко йоцуш оха цӀа кхаьчна со. Со вуьшта кхача йиш йолуш вацара. Но Дала мукъалахь, вай жим-жима довзийча, и шадерг а нохчийн къоман дӀадовзийтар ду. Хьал вай нохчийн къоман чӀогӀа тиша ду. И хӀунда ду хьуна аьлча, оха цӀахь долу хьал карча а дой, кхечу агӀор дуьйцуш, оцу Европехь дерг карча а дой, кхечу агӀор кху цӀахь дуьйцуш, иштта и ши юьхь лелош болуш болу нах вай, Дала мукъалахь, уьш билгал а бохур бу. И нах вай, Дала мукъалахь, совца а бийр бу, совца а бойтур бу. Вай къам, Дала мукъалахь, хӀара буй санна цхьаъ хилла дӀа а хӀуттур ду. Дала мукъалахь, вай боккъала а къам дезаш, мохк безаш, пачхьалкх езаш, маршо езаш, Къуръан-суннат тӀехь дахар а дезаш, нохчалла а дезаш, аса нохчалла аьллачу хенахь, дукха кегий нах ца кхета аренца болу, и хӀун бохург ду хьуна аьлча, нохчаллин бух ялсамани чуьра арадаьлла цӀена гӀиллакх ду. И гӀиллакхах хьо воьхча, нохчаллех воьхна бохург ду. Хьо оцу гӀиллакх тӀе юхавирзича, хьо нохчалле тӀе юхавеана бохург ду. И гӀиллакх ду ас дуьйцуш дерг. Къуръан-суннат бух болуш, нохчалле тӀехь дахар а долуш, дуьнен тӀехь долуш долу адамийн, бусалба а, керста а, жуьгти а маршо ларъеш, бехк боцуш церан цӀий тӀе а, даьхни тӀе, сий тӀе а ца кхийдаш, маршо кху цӀахь ю яц хьажа цӀа веана ву-кх со. Дала мукъалахь, Дала мукъалахь, иншааллахӀ, вай бакъдерг довзийтар а ду, вай цхьа а шеко йоцуш, оха некъа тӀехь къа а хьоьгур ду. Нагахь санна окху цӀахь, окху Нохчийчохь суна боккъала а маршо караяхь, боккъала а нийсо караяхь, и нийсо дин дуьненна дӀа а йовзуьйтуш, оцу аренца болуш болу боккъала а и маршо езаш, боккъала а даймохк безаш, боккъала а шайн къам дезаш, нохчалла дезаш, ислам дин дезаш, Къуръан-суннат дезаш болу къонахий цӀа бахка, неӀарш хьаелла, Дала мукъалахь, цу тӀехь къахьега бахьана дан окху даймахка цӀа веана со. Цул тӀаьхьа, Дала мукъалахь, вай окху Нохчийчохь боккъала а Делан дуьхьа къахьоьгуш болу, боккъала а хьаъа окху дуьнено хӀуъа дийцахь а, АллахӀ Делан дуьхьа кхин цхьа а хӀума доцуш, шайн оьгӀазло а, шайн ша мел долу хӀума оцу Делан дуьхьа бен доцуш, шайн личный цхьа а дегабаам боцуш, шайн личный цхьа а оьгӀазло йоцуш, шайн личный цхьа а дӀайиллина къизалла йоцуш болу окху махкахь къонахий вайна карор а бу, иншааллахӀ, уьш вай дин дуьнене дӀа а бовзийтар бу. Массо а хӀума ала сихалур вац со. ХӀунда аьлча окху махкахь дуккха цӀий Ӏаьнна мохк бу нохчийн мохк. Дехьара, сехьара, инзаре цӀий Ӏаьнна, цӀийналахь керчан мохк бу. Цундела вайна ала луур ду: дехьара, сехьара, оккханхьара, вукханхьара, мискъал зарратал даг тӀехь ийман долуш, шен къам дезаш, шен мохк безаш, шен дин дезаш, маршо езаш, пачхьалкх езаш, галваьллехь а, къинош хиллехь а, муха хиллехь а, Далла дуьхьал дӀавахана волуш болу вай вежаршна а, йижаршна а, я АллахӀ, гечде, я АллахӀ, къинхетам бе, я АллахӀ, Фирдовс олуш йолу ялсамане лоха тхан, я АллахӀ, тхан вежаршна а, йижаршна а, массарна а, дехьара а, сехьара а, я АллахӀ, боккъала а хьан дин дезаш, я АллахӀ, хьан элчан суннат дезаш, дӀа мел кхелхинчарна. Иштта доӀа дийр ду вай. Тахана суна ала лаьа, со кхуза цхьаммо а дуьйхьна хьа а валий, нуьцкъала ваха хаийна вац шуна. Со хьа а веана, наоборот, хьа а кхайкхина, хӀорш хьадуьйлал собар дел, со дуьйхьна дин дуьнене маршо бохуш мохь бетташ лелаш хилча, со хьуьлла Европе, Украине а воьдуш, Турце а воьдуш, со лелча нийсо хир яц, шу Далла гергахь декхар ду, суна вежарий хила а, сан гӀуллакх дан а, сан хьашт кхочушдан а, цул тӀаьхьа нагахь санна суна кхузахь та ца тахь, со маьрша со хьавеанчуьнга дӀавахийта а шу декхарийлахь ду аьлла, со кхуза хьавеана ву. ВаллахӀи, биллахӀи ва таллахӀи ву-кх. Цундела со хьожур ву, окху махкахь хӀун ду, кхузахь хӀун ду, маьждигаш чу а хьожур ву, Ӏуьйра ламазаш деш мел нах бу хьожур ву. Кхузахь долуш долу эскарш ийманехь ду дац, ламазца бу я мархаца бу а хьожур ву. ТӀаккха Дала мукъалахь, окху махкахь нагахь санна боккъала а маршо ялахь, хӀара дин дезаш, Дала хьарам динарг хьарам долуш, Дала хьанал динарг хьанал долуш, хӀара мохк сайн карабахь, Дала мукъалахь, ас дин дуьнене мохь тухур бу. ХӀай дуьне дуьйхьна, боккъала а окху махкахь АллахӀ дош ма ду шуна хьалаайдина. Боккъала а йоккха харц хӀума ю аша тӀекхоьллинарг аьлла. Но пока со сихалур вац, хьожур ву со. Сайнца а шортта хан ю Дала мукъалахь. ТӀаккха суна кхин хӀун ала луур дара хьуна аьлча, дийцам шортта дара хӀорш. Окху сохьта со хазнех санна чӀогӀа маьрша а ву шуна, массо а агӀо ю шуна, Дала тӀаьхье беркате йойла, вай беш болу белхаш вай къомана дӀадовзуьйтуш хир ду, вай къоман къайлаха хӀума вай леладан йиш йолуш дац. Делан дуьхьа лелаш вай далахь, вай шадерриге а ма-дарра дӀадовзуьйту дезаш ду. АллахӀ Дала сий дойла шу, АллахӀ Дала диканца бекхам бойла, со маьрша а ву шуна, могуш а ву шуна, Дала мукъалахь, со цхьаммо а дуьйхьна маршо йихкина, я цхьаллиг цхьа хьовзам бина вац шуна, наоборот, кхуза хьа а веана, со дика лелаве бохуш, хан жима реза а воцуш, кху цӀахь, со цӀахь хиларца дуккха хан ю, шу дуьйхьна Баккъала а Делан дуьхьа лелаш хилча, маршонан некъа тӀехь хилча, шу соьга хьовса деза, вай вежарий дац вай, ва ас даим битта мохь бац и бохуш, ва метта лела акхарга дӀавуьгучу хьавала веш, лелаш ву-кх со Дала мукъалахь. ХӀара борзал мухӀар дуй, хӀара борзал мухӀар иштта о пӀелг тӀе а доьллина, Дала мукъалахь. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ, маршо я Ӏожалла. Цхьана хӀума бечи, хьан хӀума баьхий дона, вай ду цо, ницкъ а бац дона, Дела вай ду, Дела вай ца хилча дона, хьан хир бац вай, цхьана де балур бац. انظروا أرض بلادي كيف صار. Россин дуьхьал тӀом бан безий, керстан дуьхьал тӀом бан безий, оьрсашна дуьхьал тӀом бан безий бохуш, хабарш а дийцина, хӀинца цига дӀа а вахана, и Бидхара шех тера йолчу Кадыровн гӀарах дӀа а кхетта, Даудов Мордех, Дурдех, Демилханов, царах дӀа а кхетта. Иза, дегӀан, тахана вецаре ваьккхина. Цо яккхий къайланаш яхьана хир ю, дӀай-схьай бохуш, дегӀан. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Джамбетов Хьусайн цӀа ваханах лаьцна кхо дош олуша, цунах хилла долу зе, вайн массарна а хилла долу зе дуьйцуша, вистхир вара со. Сайн вистхила декхар ду аьлла а хета суна, хӀунда аьлча информационно болх беш ву. ТӀаккха наха а яздо, выскажись, олий, по той или иной теме. ТӀаккха массо долу хӀума дийца а дуьйцуш, оццул чӀогӀа вайна оттаделла долу хӀума, оццул чӀогӀа вайна зенехь хилла долу хӀума ца хьахдеш, Ӏа мегар ву аьлла а ца хета суна, ша верг а вистхила а веза. ТӀаккха бакъдерг ала а олуш, нахана и дезахь а, ца дезахь а, хилларг ма-дарра дийцича, боккха тешнабехк бу. Тешнабехк хилла, тахана цхьачара олу, хӀинца и юкъахь лелла хилла болу бераш, ОМОНехь хилла долу бераш, церан цӀераш, фамилеш, адресаш, места дислокации баз, количество людей, уьш вовшахбехкабелла болу церан контакташ, церан номераш, телефонаш массеран, церан гергара нах мичахь Ӏаш бу, мичара ву, шадерг а кадыровцашна хуур ду бах. И соьга хаьттича, и хиъна дуккха а ю аьлла а хета суна уже. Тамаш бу и хӀинца бен ца хиънехь. Иштта кхетам бу сан юха, тӀаккха Аллаху аӀлам, Далла дика хуур ду муха хилла. ТӀаккха и доцург а кхераме, цул чӀогӀа кхераме долу хӀума ду вайна массарна тӀедеанарг тахана. Вайна хаьа, и бераш дӀакхуьйлур дуй, церан гергара нах дӀакхуьйлур буй, вайна хууш ду и, но цул чӀогӀа кхераме долу хӀума ду вайна тахана тӀедеанарг. Иза хӀокху украинский пачхьалкхахь тешам буй, украинчий. Иза ослабнуть бийр бу к нам. Иза не просто ван а веана, иштта тӀемало хилла дӀавахана саг вац и. Не просто так. Иза встречашкахь хилла ву Ахьмадан улле а гӀоьттина. Ахьмад был как бы человеком, которому доверяли и доверяют. А хӀара цуьнца хилла волу дера, хӀара пропускать веш хилла. И я не знаю, на скольких встречах он был, что он слышал, но не исключаю, хаза ца дезаш долу хӀумаш цунна хезна аьлла. Дуккха къамелашна юккъахь и нисвелла аьлла. Иштта Ахьмад вайна ма хаьара, цхьа политикаш цаьрца вовшахветтавелла ма вай. ТӀаккха хӀара хилла цигахь. По крайней мере, на некоторых встречах. Даже встречах ца хиллехь, он примерно мог быть в курсе, с кем встречался Ахьмад. И уже из этого делать какие-то выводы. Иза боккха тешнабехк бу, кроме того, что он может иметь какую-то тайную информацию, кроме всего прочего, украинский Ӏедална хаа ма хаьа хӀара мила ву. ТӀаккха церан тешам бовр бу вайн массарна по отношению к нам. Не только Ахьмадан, не только ОМОНехь долу берашна, а вайн массаьрга а. И хӀума тидаме лаца деза вай, тахана суна гуш бу, Ахьмадан, короче, и хӀума хила хазахеташ беш бу шайн оппоненташ хилар тера политикашна. Но и вайх массарах хьакхалуш дуй хаа деза, массарна а вайна. И хӀума тидаме лаца деза вай. ТӀаккха и цхьаъ ду. ШолгӀа дерг, тӀаккха юха хеза суна, Ахьмад, Ахьмадан уллехь ву тӀаккха, Ахьмад, короче, вистхила веза, Ахьмад вист ца хуьлу, олий къамелаш а до. Бакъдерг дийца деза, бакъдерг ца дийцича нахана ца деза. Ахьмад вистхила веза аьлла а хета суна, хӀунда аьлча хьалха а цхьацца меттигаш бара, цхьацца зуда цӀа яхара, цӀа яханчул тӀаьхьа кхин башха тергал ца дира, и Ахьмад а вистхила веза аьлла а хета суна, хӀунда аьлча чӀогӀа важный хӀума ду и. И нах, церан нехан статус обозначить ян еза конкретно. Именно ала а олуш, хӀара предатель ву аьлла, я хӀара лай ву аьлла, не только хӀинца Хьусайнца вуьйцу ас, вообще боху ас, любой волу сагах статус обозначить ян еза цунна, публично и хиллехь, публично обозначить ян еза. И ца дича, нах реза ца хуьлу. И ду и дукхах долу, хӀинца Ахьмадца йолуш йолу юкъаметтиг нахана, и цуьнга йолу претензеш именно цо и конкретно обозначить ца дар. И хӀума нийса дац аьлла а хета суна. Иза ас публично алар совнах ас и личку а дийцина, Ахьмадан гондахь болу берашка а дийцина ас, Албаков Шамилга а хатта мегар ду шуна, ас кест-кеста цуьнга ала олий, хӀара дӀаала олий, цо дӀа а кхетадо и, тӀаккха юха хабар хьа а тоха суна, иштта бахара олий, цундела ас как бы впервые дуьйцуш дац хӀара, ас иштта публично хӀара ца дийцина. И хӀума чӀогӀа важный хӀума ду аьлла хета суна, Ахьмад вистхила а веза. Ца хилча, нах реза хир бац. ХӀунда аьлча вай массарех хьакхалуш ду хӀара хӀума. И саг, и цӀа вахана волу саг, дукха меттехь хилла ву и, нехан базанашкахь хилла ву и. ТӀаккха дукха хӀума хаьа цунна. ТӀаккха кхин а цхьа хӀума ду и дов. Цхьа сурт даккха гӀерташ движение хӀума лелийна цо, БШМ веанчу хенахь. Даккхийта бохуш, сурт даккхийта бохуш, къамел дина, тӀаккха ца даьккхина и сурт, и ца даьккхина чӀогӀа дика ду, хӀинца и сурт даьккхинехь, дукха нах кара бахана, дукха нах а бойзина хир бара, бовса ца безачарна. И хӀума а ду чӀогӀа важный. ТӀаккха и доцург а цхьанхьа хилла хир ву-кх и саг. Иза тидаме лаца деза вай. ТӀаккха цундела по этому поводу высказаться ца дича, вист ца хилча, ца волу аьлла хета суна Ахьмад. Ахьмад юха, тӀаккха кхоалгӀа дерг со хьалха дан гӀерташ хӀума, чӀогӀа важно ду аьлла а хета суна, юха тӀаккха бакъо ца йийцича ца долу вай. Бакъо харцо къаста а еш. Тахана дукхачара хезна суна, юха а тахана, юха а доладелла, Ахьмадан бехк бу бохуш. Ахьмадан ша болу бехк тӀетуьллуш Закаев. Бехк бу аьлла ца хета суна Ахьмадан. Нахана и дезахь а, ца дезахь а, хӀунда аьлча предательш массо а меттехь отталуш бу, массо а меттехь хилла бу. ТӀаккха Джовхар Дудаев валахь, Дала декъал войла. Аслан Масхадов валахь, Дала декъал бойла уьш шаберш. Царна юкъахь хилла цхьаццаболу нах, которые впоследствии предали этот путь, предали непосредственно этих людей, царна уллера хьа а бойла. Ханбиев ву шуна иштта дӀавахана, мила ву кхин, Кадыров ара бу шуна иштта дӀабахана, предать бина. ТӀаккха Аслан Масхадован царна хӀума а олучохь ма дац вай. Цара уьш до последнего защищать беш ма леллий уьш. Аслан Масхадов хилла до последнего защищать беш, пока он его открыто не предал. ТӀаккха Аслан Масхадовн бехк бу бохург дац и. Иштта Закаевн бехк бу аьлла ца хета суна, цо и саг иштта теша а тешна, уллехь латтавинера бохуш. Видимо, тот как-то втёрся в доверие. Юха тӀаккха вайна ца хаьа, на каком этапе случился у него вот эта переключка, что цӀа гӀур ву ша аьлла. Всім привіт, друзі! Слава Україні! Слава Збройним силам України! Я дякую, що ви підписані на канал Яніна Соколова. Якщо ще ні, будь ласка, підпишіться. Свіжі новини і правда. Правда інколи некомфортна, але щодня. Почну своє відео сьогодні з оцих кадрів. На самом деле они, эти кадыровцы, не такое значение вот придают на этой войне, так как они сидят в основном в тылах или в окопах, и их разматывают, украинская армия их разматывает в пух и прах. Вот поэтому от них ничего особенного не зависит. Мы так думаем. На цих кадрах, друзі, Хусейн Джамбетов із позивним Бандера. З липня минулого року Хусейн воював у складі окремого батальйону особливого призначення Міністерства оборони Чеченської Республіки Ічкерія, військового підрозділу чеченських добровольців, що функціонує у складі Іноземного легіону територіальної оборони України. Він часто давав інтерв'ю українським журналістам, був доволі медійним обличчям, ну, власне, обличчям супротиву Ічкерії в лавах України. Але, друзі, воював він в наших лавах донедавна. Чому? Бо кілька днів тому він повернувся до Чечні, бо йому нібито мав загрожувати довічний термін ув'язнення за війну на боці України. Організація, на боці якої воював цей пан, Кадиров назвав терористичною спільнотою. Проте за грати його ніхто не посадив, вирок не оголосив. Навіть більше, пан Джамбетов записав відеозвернення. Локацію обрав мечеть Шалі неподалік Грозного. На відео він говорить чеченською, втім, наша команда не полінувалася. Друзі, кілька годин ми всю цю справу перекладали. Якщо коротко вам переповім, причиною приїзду в республіку він назвав план. Далі цитата: «Все оглядати, дивитися, скільки людей приходять на ранкові молитви, наскільки релігійні місцеві військовослужбовці». Деякі користувачі навіть помітили на відео Джамбетова годинник. На годиннику була літера Z. Після цього відео у батальйоні Джамбетова тут в Україні назвали його зрадником, не уточнивши при цьому, яку посаду він обіймає на даний момент і чи має взагалі відношення до батальйону. Представники руху «За свободу Ічкерії» також кажуть, що своїм приїздом до Чечні Джамбетов зрадив тих, хто боровся проти Росії, і що, ймовірно, поїздка його є узгодженою поїздкою з ФСБ Росії та самим Кадировим, адже інакше Джамбетова просто затримали і ув'язнили. Послухайте, що каже про цього Джамбетова Муса Ламаєв. Це делегат ічкерійських зборів, ветеран війни з Росією і колишній в'язень Кадирова. Когда такой человек, как Хусейн, оказывается в Чечне, это не простое какое-то желание, там, не знаю, Кадырова или какого-то другого чиновника, если можно их так назвать, кадыровского уровня. Это уже непосредственно спецслужбы Российской Федерации позволили такому случиться. После, мы все знаем, насколько ФСБ устраивает тотальные проверки тому или иному чеченцу, который пересекает границу с Россией, что в эту сторону, что в ту сторону. Абсолютно никакой разницы нет. Поэтому этот человек по линии спецслужб должен быть допрошен, должен предоставить какие-то фактические вещи для того, чтобы он мог свободно оказаться в Шали. Меня никто не сможет разубедить в этом, потому что это Россия. Ни под каким соусом ни одному чеченцу, тем более чеченцу, который воевал в составе Украины против России, записывал многие-многие ролики в поддержку правительства Чеченской Республики Ичкерия, сопротивления и считал себя частью такого непосредственного сопротивления против российской агрессии. Тем более такой человек, он не будет просто так по его прихоти или по прихоти Рамзана Кадырова допущен в Чечню. Для того, аби зрозуміти, чи міг Джамбетов принести важливу інформацію, перебуваючи тут довгий час в Україні, принести її туди, в лапи ворогу, я поспілкувалася із Казбеком, це земляк Джамбетова. Позивний Казбек, служить у Збройних силах України в складах сил спеціальних операцій, з 2014 року на війні. І Казбек розповів мені, що власне сталося. Це зрадник, чи це вимушена міра, чи що це власне таке? І чи може загрожувати такий кейс Україні і честі, в принципі, всіх добровольців з Ічкерії? Доброго дня, Яніно. Перше, я вас рада бачити. Розкажіть в двох словах про цього Хусейна, взагалі, хто він такий, тому що доволі мало інформації в інтернеті, хто він такий. І те, що сталося, це випадковість. Ну, я не знаю просто, як це пояснити, тому що я передивилася купу його відео. Він там критикує Путіна, взагалі воював ще й в першій чеченській війні, і тут бац, і він там в Грозному розповідає, чим він займається в Чечні. Що сталося і хто це такий? Хто це такий? Чому він зробив цей вчинок? Знаєте, мені невідомо, що в голові у Амеби. Ми знайомі були 2 тижні, це було рік тому. боях в Луганской области. Зайшов він через цю людину, який зараз знаходиться в Закаївському русі. Дороги наші розійшлися ще там, тому що ми обозначили, що до чого. Вони ушли назад, а ми пішли вперед. Коли ворог пішов в наступ. Чому він завівся в Грозном і оказався зараз з кадировцями? Знаєте, на це відповідь особисто у мене, як у мусульманина, проста. Єсть хадіс на эту тему, що душі як воїни, і кожен знаходить то місце, якому він відповідає. Була ли це його праця, був ли він засланець, мені невідомо. Це треба питати у тих людей, через кого він зайшов. Що касається нас, я маю на увазі нас, чеченців, які з першого дня в війні України за свою незалежність. І для нас Україна — це дім, від того залежать наші думки, наші вчинки, тому що Україна для нас не тема, як для деяких. А це наш дім, і ми знаємо, що нам робити і як робити. Він зайшов в 57-му. Я не думаю, він мав який секретний, володів якоюсь секретною інформацією, це я тому свідок. А то, що знав, давно устаріло, тому що змінилось майже все, і в тому числі і формат війни. Бо про нього думки у мене дві, як у мусульманина, як у чеченця, і як у громадянина України. Що він зробив і як зробив, на жаль, зрадників у нас багато, і у всіх у них одна доля. Що касається особисто його, я думаю, після этого кадыровского шоу-трипа, где они максимум выжмут в інформаційному сенсі выжмут з нього, то він буде мобілізован і, на мою думку, скоро появиться на фронті з того боку. Тому кара розплати його не мине. Я думаю, ми даже при можливості візьмемо його в полон, і у вас з'явиться можливість самому задати йому всі ці питання. Дякую вам дуже. Слава Україні, слава ЗСУ і дякую вам за вашу працю. Вона для нас дуже цінна. Героям слава! Хай квітне Україна! На все добре. Що відомо про Джамбетова, друзі? Йому 40 років, народився в Чеченській Республіці, воює з росіянами з 13 років, коли став учасником першої російсько-чеченської війни. Ще раз, воює проти росіян з 13 років. У 2003 році Росія оголосила Джамбетова у федеральний розшук, звинувачуючи його в екстремістській і терористичній діяльності. Йому вдалося втекти до Європи і отримати громадянство Бельгії. Коли розпочалася війна в Україні, він залишив родину і свою роботу в бізнес виробництва халяльного м'яса і почав воювати на боці України в складі ЗСУ. Ви скажете: «Яніно, навіщо ти нам розповідаєш цю історію?» Це якийсь має бути дзвіночком. Дзвіночком про те, щоб ми з вами і надто військові були дуже уважні до тих людей, які воюють в наших лавах, в лавах Збройних сил і в лавах добровольців. Ну, причини, я думаю, ви самі розумієте. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте, чи був Джамбетом тут засланим казачком, чи він просто злякався і поїхав до Чечні, аби врятувати себе від вбивства або від загратування. Хоча це дивно воювати проти Росії, а потім назад поїхати до Кадирова. Ну і третій варіант, можливо, це гроші і слава. Ну, слухайте, дуже показова, навіть драматична історія. Повертається, каже, що ні, я передумав, побувавши там, я зрозумів, ким вони є. Ось знімаєте мене російські пропагандистські ЗМІ і Кадиров у своїх відео. Цо яьхна къайленаш тоххарехьа цигахь хууш къайленаш ю. ХӀун дина, тӀемалойн тактика дӀаюьйцур юй, гучудоккхур дуй бохуш. Цо йийца оьшуш йоцуш, и тактика йовзуш ю царна дона. Массанхьа тактика цхьаъ ю. Долчо генара герз кхоссар, генара тӀом бар. Ямартло яр. Массанхьа тактика цхьаъ ю. Цхьанхьа а тӀом хийцам боцуш ду. Дуьнен чохь кхин тахана цхьа а кепара хийцам бац оцу жуьгтийн охӀланна, царна тӀаьхьахӀиттинчу шайна юкъахь а дона. Цхьа а тактика цхьаъ ю массеран а дона. Вовшийн дона талла ца оьшу. Единственное, мичахь хӀун ду, мичахь охьахевшина бу, иза а дона, тахана, стигалхула лелаш хӀуманаш ю, коптерш ю тахана, спутникаш ю. Информаци йолуш, геолокаци а тахана, цхьа а тахана проблема йоцуш тахана ган йиш йолуш ю. Мел чӀогӀа маскировкаш йина елахь а тахана. Цо даьхьна хӀума а дац. Цо гайтинарг хӀун ду? Тахана ша стаг боьрша ца хилар гайтина цо. Ткъа хаттар кхоллало. Рубати бохуш ерг а Закаевца чӀогӀа юххехь кара-мара хьерчаш лелла йолу, иза дӀаяхар а. Юха иштта цунна юххехь лелла волу хӀара а, Хьусайн бохуш ерг дӀавахар а тахана цига. Оцо хаттар кхолладойту. ХӀун эцна бахана уьш цига? ХӀун некъ бу цара дӀабаьхьнарг? Просто дӀабахана бац уьш. Цхьа юкъаметтиг ю цара тахана лелош ерг. Закаев Березовскийна тӀаьхьахӀоьттина лелира. Вай цӀахь волчу хенахь артист вара иза, коьрта цхьа йовлакх а тиллина, Абхази цхьа хӀун динарш церан хьалхалерца мода еш юкъаяьккхина. Тахана российскийчара леладо иза, цхьа тӀемалой духар бахьа, кепахь куц долуш, цхьа хаки олуш долу и йовлакх коьрта а доьхкий, зударий санна тахана. Иштта куц кепхӀеттош ша артист хилар терра лелира Нохчийчохь а Закаев тахана. Цуьнан некъаш тахана дийца ца оьшуш тахана, тидам бинчунна, ладоьгӀначунна девзаш ду. Ткъа хӀинца и Рубати а яхийти, цо дӀа, цунна тӀаьхьара Хьусайн а вахийти. Ткъа оцу хьокъехь ша бур-бур аьлла дош ца эли цо. Цунна жима шеко кхоллаелла декхар ду ладугӀуш, ойла еш стеган. ХӀун бахьана ду уьш цо цига дӀакхийдийта, дӀабахийтар тахана? Значит, цхьа юкъаметтиг юьйцуш бу уьш хьалхе. Дехьарчарна а, сехьарчарна а, массарна а хууш ду, шайн хан юьстина юй, чекхйолуш юй. Иблис хан дукха еха яц, уже чекхйолуш ю иза тахана. Делан лайш хила безаш бу толаман некъахь. Делан лайш. А ЗакаевгӀар бац, вуьш бац, дехьа КадыровгӀар а тахана, Делан некъа тӀехь. Дехьа берш Ахмат некъа тӀехь бу, КадыровгӀар. Цунна тӀаьхьахӀиттинарш, церан тобанехь берш а тахана. Ахмат некъахь бу, Делан некъахь бац уьш тахана. ЗакаевгӀар а тахана, шайн цхьа ЦРУ елахь, Моссад елахь, непосредственно церан куьйгалла кӀелахь бу, церан некъахь бу. Контора, ас алара, юьхьанца ма-аллара, цхьаъ ю, Моссад, Моссад, жуьгтий, сионисташ. Значит, цара уже цхьана агӀор барт байта дӀайолийна юьхь ю хӀара. Барт хилийта, царна юкъахь барт бина, юха кхин керла тоба кхоллаялийта тахана. Ас шен заманахь, 96-й годехь ролик тӀехь а тахана а тахана, цу хенахь йолчу роликаш хьаьжча, хӀинца а тахана, цхьаццанхьа йолуш ю и роликаш тахана. Элира, и позици, оппозици берш бу бохуш берш шаьш тахана. Театральный, хӀун олура цунах, хӀокху Дудаевский митингехь, вукху митингехь хилларш тахана, позици, оппозици олуш берш тахана. Уьш цхьаъ хир бу, цхьаьнакхетар бу. Цхьаъ хир бу, цхьаьнакхетар бу. Делан лайна дуьхьал а хир бу уьш, то есть суна дуьхьал хир бу уьш. Хьалхе дуьйна аьлла ас ролик тӀехь долуш ду. Тахана хӀорш а тахана, юха вовшах а кхетта, хӀорш а хир бу иштта тахана. Суна дуьхьал, суна дуьхьал хиларца АллахӀан дуьхьал. Иштта и Ӏалашо ю, и некъ бу иза дӀаболийнарг. Йист тӀекхочуш, тӀейогӀуш ю йист. Иблис хан чекхйолуш ю. Дезахь, ца дезахь, лаахь, ца лаахь. Дала дерриге а тахана дуьстина ду. Долчунна хӀоттийна хан ю. Шен хан тӀекхаьччи, мискъал тӀера совдийр дац, я эшна а дуьсур дац хӀума. Чекхдала дезаш ду. Ткъа хӀинца хӀокху Хьусайн бохучо дийцинарш, вукхара дийцинарш тахана, жим-жима и кестдалош, юкъахь ваьш еш йолу комментарий еш, хӀума дийр ду хӀокху роликца тахана. Коьрта Ӏалашо хӀокху роликца тахана, адамашна юха а дагадаийта. Ас ца боху кхетийта, тӀеэцийта, къемат шо дахахьара кхетаре, тӀеэцаре Делан мостагӀаш тахана. Дела везачо, Делан лай везачо тахана ла а дугӀур ду, тӀеоьцур ду. А вуьш а тахана, Ас цкъа а ларам бина нах бац, дон. Цкъа а царах дог лазна а дац, я дог лозур дац. Уже лезна даьлла сан дог царах, массарах, дон. ХӀинца уже дог лазам ца бисина сан. Иштта, дон, хӀунда дийр ду вай хӀокху роликца, дон? Довзийта. ХӀунда хӀара хьал довзийта, юха а. Ма мотталаш, иштта ахчанний, бохчанний аьлла, дӀабахана бу цига и Рубати, и Хьусайн бохург. Ахчий, бохчий кхузахь царна хьадоуьйтуш ду. Цхьа а, дон, проблема яц, миллионами, дон, КадыровгӀара, ПутингӀара шайна оьшуш болчу нахана ахча миччанхьа дӀакхочуьйтуш ду, муьлххачу дуьненан маьӀӀе, дон. ДӀакхочуьйтуш ду. Уьш цига еш тахана шайн цхьа маслаӀат некъ эцна бахана бу. Шайлахь маслаӀат дан. Бац, Делан лайш хилла некъ берза бахана. Иблис тӀаьхьарчу заман, тӀаьхьара йисинчу ханна иблисан накъост хилла, Далла дуьхьал а, Делан лайшна дуьхьал а тӀаман кечам бан. Иштта гуллуш бу уьш тахана. Иштта хир долуш а ду. Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Олексій Тарасов. І зараз ми будемо говорити про безпрецедентну подію. Мова йде про Хусейна Джамбетова, його позивний Бандера. Це колишній командир диверсійної групи чеченського батальйону ОБОН. Це такий окремий батальйон спеціального призначення. Він воював на боці України. Він приєднався до цього батальйону у липні 2022 року. Що сталося? Саме цей Хусейн Джамбетов, Бандера, так, зараз опублікував ролики з Чечні. Він приїхав туди. Можна побачити у нього на руці годинник з літерою Z, тобто з цією свастикою, яку використовують російські окупанти. За його словами, він там, ну, ніхто його не примушував цього зробити. Ну і, звичайно, зараз є великі побоювання щодо того, а що, якою інформацією розполагав, яку інформацію мав цей Хусейн Джамбетов, і як сприймати отакий перехід на бік ворога. Про це ми будемо зараз говорити з нашим наступним спікером. З нами на зв'язку Муса Ломаєв, громадський діяч, аналітик з питань Чечні. Муса, здравствуйте, приветствую вас в эфире. Да, добрый день, добрый день. Хочу, конечно, для начала, чтобы вы нам объяснили, ну, нам, нашей аудитории, кто такой Хусейн Джамбетов и что нужно о нём знать. Хусейн Джамбетов практически с самого начала официального большого вторжения в Украину российской армии был на стороне Украины, можно сказать, один из первых добровольцев, который приехал, если не считать батальоны Джохара Дудаева и шейха Мансура. То есть один из тех добровольцев, единоличных добровольцев, которые приехали в Украину и начали бок о бок с украинцами защищать украинскую территорию. И таким образом, когда возникла структура ОБОН, то есть армия Чеченской Республики Ичкерия, этот человек влился в эту структуру и стал одним из ярких представителей этой структуры. В конечном итоге он получил звание майора, далее стал начальником аналитического центра при этой структуре ОБОН и в этом направлении трудился до, можно сказать, до официального увольнения, по крайней мере. Муса, а правильно ли я понимаю, что, ну, это человек, которого, ну, нельзя было заподозрить в симпатиях к Рамзану Кадырову, к вот этому оккупационному режиму Республики Ичкерия, да, который уже, ну, сколько, со времен, с окончания Второй Чеченской войны это все продолжается. Можно ли говорить о том, что это действительно человек, который, ну, как минимум на словах и, возможно, определенными своими действиями поддерживал борцов за независимость Ичкерии? А если копнуть немножко поглубже, то человек оказался в Европе, непосредственно в Бельгии, именно из-за того, что он принял определенную сторону в русско-чеченской войне. И поэтому он со своей семьей оказался в Бельгии, и он как бы все эти годы придерживался этой идеи независимости. Вот как бы так. Да, его нельзя было никоим образом заподозрить в том, что у него есть какие-то симпатии к Кадырову, кадыровскому режиму, путинскому режиму, ко всему этому абсолютно. Ну вот, вы сказали, да, о том, что он присоединился к чеченскому батальону ОБОН, то есть, ну, это расшифровывается как отдельный батальон особого назначения. Из того, что я видел, что непосредственно Ахмед Закаев, да, одна из ключевых фигур, кажется, в правительстве Республики Ичкерия за границей, что это, ну, этот батальон был создан в том числе и с его подачи. Ну и вот и дальше, стараясь разобраться в этой ситуации, я увидел информацию о том, что якобы, вот вы нам сейчас либо подтвердите, либо опровергнете, был некий конфликт Хусейна Джамбетова и Ахмеда Закаева. Так ли это и на чем мог основываться подобный конфликт? Никакого конфликта не было. Это все ложь, абсолютная ложь. Это сейчас попытки и без того накаленную обстановку накалить еще более и раздуть из этого какую-то ерунду на самом деле. Не было никакого конфликта абсолютно. Я еще раз подчеркиваю, Хусейн Джамбетов был одним из тех людей, кто помог Ахмаду Закаеву как бы собрать ту структуру, которая сейчас под названием ОБОН. Он много помогал и активно участвовал в этом движении. Хорошо. Ну вот, то есть мы тогда можем сделать логичный вывод, что если Хусейн Джамбетов помогал ее создавать, значит, он все о ней сейчас знает. И мы можем предположить, что вся информация, которой он владеет, он передаст дальше, ну, собственно, Рамзану Кадырову или ФСБ, или кому, ну, в общем, российским спецслужбам. Тут немножко нужно окунуться в недалекую историю самой Ичкерии и вообще двух русско-чеченских войн. На нашем опыте это не первый человек, который перешел на сторону врага. Более того, у нас есть люди, которые сдавали целый город без единого выстрела врагу. Сдавали, мы называем это аманаты, то есть секреты, сдавали секреты, сдавали, например, есть у нас, сегодня он в ближайшем окружении Рамзана Кадырова, есть у нас такая личность, как мы, так называемый лорд Даудов. Есть этот человек, который непосредственно сдал своих близких друзей, то есть он перешел на сторону врага, а потом вернулся со спецназом России на их базу и помог россиянам, спецназовцам убить своих соратников, то есть спящих в своих спальных мешках. Вот такие люди у нас тоже есть, такие предатели тоже. У нас много предателей на самом деле в этом плане. То есть в военном конфликте без предателей, без предательств, без выдачи секретов и без всего этого, к сожалению, война не бывает без всего этого. Ассаламу Ӏалайкум, нохчийн къоме. ХӀетахана, шуна ма-хаъара, вайна хьалхара цхьа къамелаш дан гӀерташ, вайна зенаш дина, вай къоман тӀом чу бахьаш, цу тӀам юкъехь дӀа ца догӀуьйтуш, паччахьалкхе дӀа ца хӀуттуьйтуш, вай тӀом беш болу нах хӀаллакбеш хенахь, царна дӀалуш долу, дӀакхочуш долу и ши сом дӀа ца кхочуьйтуш, царна новкъарло еш, и Ӏедал цаьргара хьа а даьккхина, шайн кара дерза дан гӀерташ, вайна хьалхара къамел деш нах бу. Хала хӀумий, боьха хӀумий ду политика. И дуй кхетта со, хала хӀума ду хӀара, боьха хӀума ду хӀара, дуьйцуш санна а доцуш. Нохчий простой, среднестатистический хьалакхиъна волу нохчичунна хӀара лаий, кхетий чӀогӀа хала хӀума ду хӀара. Ну, ца даьлча, дӀа ца даьхча, ца долу вай хӀара хӀумаш. ТӀаккха вайна хьалхара къамел деш цхьа нах бу. Шайна юкъахь ша йолу дуьнен тӀехь мел йолу КГБ агентура гулйина. Всё время шаьш цу юкъахь болуш незаконно и дарж хьалацар, незаконно и шадерг дӀадахьар а долуш хьабохуш нах бу уьш. Ас буьйцу Ахьмад Закаевий, цуьнан уллера наххий бу ас. ТӀаьхьахӀиттинарш а ца буьйцу ас, лебинарш а ца буьйцу ас. Со левина, царна юххе а ваьлла, цара дуьйцуш дерг цхьа бакъ ду, цара дуьйцург дош ду, хӀара нах къоман дуьхьа лелаш бу бохуш лелла ву. Бац уьш къоман дуьхьа лелаш. Къомаца церан бала бац. Иза ас стопроцентно гаранти ло шуна. ХӀинца и нах дӀабовзийта, хӀунда аьлча ца бовзийтара уьш. Ца бовзийта дела, со иштта церан сети кхечара, суо кхача а кхаьчча, кхин нах юкъа ийза бан гӀерташ нахана, аша чӀогӀа дика нах бу шуна, цӀена бу шуна бохуша, даггара къамел дина ас. Цундела суо декхаре хета суна. Декхаре хета суна и дӀаала. Шозза декхаре хета суна. И ца динехьарий, вара со декхар. ХӀора нохчи ву декхаре. Ну, соьга олуш сага а вацара, хӀинца суна бехк баккхам карийр бу нохчий, хьо цигахь варий, хьо кхузахь варий. Ну, со кхето разъяснить де, со санна болу нах кхетабан беш кӀезиг болх бар. Цу хӀуман дуккха а бахьанаш ду, вай тӀом бар, вайн геноцид хилар, кхин хилар. Цундела сан нохчашка кхайкхам бу. Дуьххьара, шайгахь йолу информаци, цу Закаевах, цуьнан гонах, гӀаьскхашна тӀе болх бе бохуш, соьга а лелла, цуьнан гонара нах. Дуккха а хӀумаш лелийна цара, дуккха а иза кхин а гучудийр а ду, гучудохуш ду. Иза, и шайн йолу информаци соьга хьан тасараш, хьан хаийтараш, шайгахь йолу информаци цунах лаьцна.